bête. Hier, comme il est essentiel de fuir les foules turbulentes, pour contempler un peu de ciel, je flânais au jardin des plantes. J'oubliais tout, les biens, les mots, la science trop incertaine, et je vis tous les animaux qu'a chanté le bon La Fontaine. Comme le soleil en courroux qui s'endort sur les marécages, le tigre et le grand lion roux semblaient s'ennuyer dans leur cage. Ce temps est dur pour les lions, disait le grand porte-crinière. Il ne faut pas que nous voulions éviter l'injure dernière. On ne sait plus ce que valait ma colère et ma vaste joie, et maintenant c'est un valet qui m'apporte un semblant de proie. Tandis qu'un éclair triomphant s'allumait dans les yeux de l'aigle, ce héros, l'antique éléphant, mangeait un petit pain de seigle. Et se dandinant avec pompe, ce dieu solidement bâti égalait par sa belle trompe Ganesa, fils de Parvati. Le singe a des hommes divers pour accomplir son ambassade, enseignait des gestes pervers de la part du marquis de Sade. Léchant sa femelle ardemment, rythmique avec des yeux folâtres et des gentillesses d'amant, l'ours noir grognait. Oh, le théâtre! Perroquet taché de feu, sans peur ouvrant son bec solide, criait « Député jaune et bleu, je ne veux pas qu'on m'invalide. » Il disait, le divin chameau, dont les jambes valent des ailes, fille du joueur de chalumeau qui me compare aux demoiselles. Le rossignol dans son verger parlait du ténor qui l'obsède, et la gazelle au pas léger se plaignait du vélocipède. Avec son air paisible et fou, je vis l'innocente girafe, qui fait sa belle et dont le cou a l'élégance d'un paraphe. Cette bête qui, dans la nuit, va d'un pas naïf, qu'elle scande, me dit « La tour Eiffel me nuit, c'est une girafe plus grande. » Aspirant les senteurs de pin que la noire forêt compose, l'ingénu, le tendre lapin, disait, furtif, « C'est moi qu'on pose. » Car, et je n'y vois aucun mal, poser un lapin signifie « Je vous paierai, foi d'animal. » Monsieur, bien folle et qui s'y fie. Je vis sur les eaux, restant quoi, l'oiseau que sa blancheur désigne, et courroucé, je dis « Pourquoi donc es-tu cygne? On n'est pas cygne. Quelle chimère, on est canard. En des coins analytiques, on s'envole, car c'est un art. Dans les grands journaux politiques. Ou bien l'on est oie, et ce nom fait qu'on trouve une gloire insigne. Comme la déesse Junon, hélas, me répondit le cygne. L'oie est un digne objet d'amour, elle s'envole comme un ange, rien n'égale une basse-cour, où l'on barbote dans la fange. Là, comme aux noces de Cana, on s'enivre de mille joies. Bonheur idéal, mais on n'a pas voulu de moi chez les oies.